Komandu PNTL hala'o enkontru ho kargu xefia sira, hodi halo avaliasaun ba membru sira ne'ebé fó seguransa ba asaun manifestasaun durante loron tolu nia laran. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kuarta-feira ne'e. Enkontru avaliasaun ne'e ho objetivu atu haree fila fali servisu ne'ebé hala'o ona iha terrenu, liuliu durante demonstrasaun la'o, ida ne'ebé di'ak ona kontinua, no ida ne'ebé seidauk ba oin presiza mellora liután. Komandu Jerál, Komandante Jerál, Segundu Komandante Jerál, konvoka enkontru ho Komandante Munisípiu Dili, Komandante Unidades, xefe departamentus, ho ekipa sira ne'ebé hala'o servisu durante loron hira, hodi asegura ita-nia alin, estudante sira ne'ebé hato'o sira-nia opiniaun ba iha Parlamentu Nasionál. Ita halo enkontru avaliasaun ne'e, ninia intensaun ne'e, hodi haree fila fali buat ne'ebé ita hala'o, será que buat hotu di'ak ona ka lae. Buat ne'ebé seidauk di'ak, ita buka atu nune'e mellora ka hadi'a fila fali atu nune'e ba oin ita bele hala'o ita-nia servisu di'ak liután. Ita mós haree iha situasaun ne'ebá ne'e, ita-nia membru sira oinsá, sira-nia atendimentu oinsá. Ida-ne'e mak ohin ita halo enkontru avaliasaun, iha duni pontu sira ne'ebé maka hanesan ba oin ita presiza duni atu halo mellora di'ak liután atu nune'e bele halo ita-nia servisu di'ak liután. Mas infelizmente, durante loron tolu, ita-nia alin sira, estudante, ho sira ne'ebé hato'o sira-nia, manifesta sira-nia hanoin ne'e, buat hotu-hotu la'o di'ak, mezmu ke mosu krime ruma iha ne'ebá. La'ós krime de'it, iha ita-nia membru balu mós hetan kanek, depois tantu husi parte alin estudante sira ka manifestante sira balu mós hetan kanek, mas to'o iha horisehik la iha ema ida mak lakon ninia vida tanba asaun ne'ebé maka hala'o durante loron tolu nian. Ita-nia Servisu Investigasaun Kriminál mós rejista kazu balu ligadu mós ba ida-ne'e, i ita mós orienta para atu nune'e ita-nia membru sira ne'ebé kanek hodi hato'o keixa, ita hodi halo prosesu. Ita hatene katak iha tempu ne'ebá, hanesan imi akompaña, fasilidade Estadu ninian, liuliu kareta ne'ebé maka polísia lori, mós hetan estragus. I iha segundu dia ninian, iha kareta governu ida mós hetan sunu. Ida-ne'e maka ita-nia parte investigasaun sei kontinua hala'o hela ninia prosesu ba ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u dehan prosesu tanba la'ós dehan remata ona, lae. Depois ita halo komunikasaun Ministériu Públiku, oinsá nia kontinuasaun ba ida-ne'e nian. Nia parte rekoñese, durante loron tolu hala'o manifestasaun, estudante universitáriu sira hato'o sira-nia hanoin, sira-nia preokupasaun ba Parlamentu Nasionál ho dixiplina, mezmu mosu krime balun durante manifestasaun ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.